bir başka sözünüz hocam. Kadınlar Mehdi döneminde özgür olacak, neşeli olacaklar, sevinçli olacaklar, tertemiz olacaklar. İstedikleri gibi konuşacaklar, istedikleri gibi her yerde lider olacaklar, önce olacaklar. Bu bela üstlerinden kalkacak, kadınlara güvenmeme olayı kalkacak dediniz hocam. Kadın dünyanın birçok yerinde ikinci sınıf vatandaş muamelesi yahut üçüncü sınıf vatandaş muamelesi göre hep böyle şüpheli, kuşkulu, gayrimeşru ilişkiye her zaman kaçması muhtemel olduğu için İnşallah. İşte baskı altında tutulması, ezilmesi gereken varlıklar olarak görülür. Darwinistlerin de düşüncesi budur. Darwin'in düşüncesi de budur. Darwin'in kadınla ilgili sözünü göstersene. İnşallah. Bağnaz gerici düşüncede de bu böyledir. Yani kadın garip bir mahluk gibi görülür. Kadına karşı sevgi, saygı yoktur. Değer verilmez. Mehdiyette, Kur'an ruhunda kadın kutsaldır, değerlidir. İnşallah. Baş tacıdır. Muhteşem bir varlıktır. Allah'ın verdiği en büyük nimettir. İnşallah. Hem zencilere, hem kadınlara, hem Türklere karşı bakış açısıyla ilgili alıntıları var. Şöyle diyor ki Charles Darwin, İnsanın Türeyişi adlı kitabında kadınların idrak etme, hızlı kavrama ve taklit konusunda daha aşağı ırkların özelliklerini taşıdıklarını ve bu nedenle daha eski ve alt bir medeniyet seviyesine sahip olduklarını söylüyor. Gelişmiş bir maymun türü diyor. Evet. Yani erkekler daha gelişmişlerdir diyor. Ama kadınlar gelişmemiş bir maymun türüdür diyor. Başka ne diyor? Zencilerle ilgili. Hayır, başka o kadınların ne işe yaradığını söylüyor. Köpeklerle kıyaslıyor kadınları. Evet hocam, şöyle oynayacağınız bir nesne, yani kadının evlilikteki rolünü tarif ederken Darwin şöyle diyor, oynayacağınız bir nesne her halükarda bir köpekten daha iyi. Bir nesne yani bir cisimdir diyor. Yani bir bardak gibi, bir taş gibi bir cisimdir diyor, bak nesne. Ama köpekten daha iyidir diyor. Kıyas yapıyor. Evet. Yani insana benzemiyor diyor. İnsan değil diyor ama köpekten bir derece daha üstün diyor. Yani köpek gibi demeye getiriyor. Evet. Ve bu adamlar da bunu baş tacı yapıyorlar. Darwin'in.